Jotono guys, tabuk hwnkhe coffee nwng tongo, ani cup rok se bai thangbai. Hello everyone, good morning and welcome back to my channel. Tabuk hwnkhe bwchaui mwkhang rok sui paiwi breakfast khainani nai tongo. Tini bwchamani pura lejak. Haiphano uanana kwrwi miya horo mai mui song kwlangjak bwla hinkhe chabai kha hwnkha hwnkhe no duty o thangwi mano. Jotono no sai kaham, tabuk hwnkhe nogo phai sok paikha. Duty paibai akonwi bazar o habwi direct bazar hati rok khai twi phaikha. Uansugo daily daily no vlog khalainai hinwi, but time se maya, kicha phano maya. Tamjani bo tamo khai jani busy wng thang, uansugwi se maya, din sal phaikhe bo dikhe bo thangwi paio jora. Hinkhe abono waisa wuisu tabuk hinkhe somoi kariwi regular vlog khainai hinwi uansugwi no. Tini hinkha khe khlai tongo ang, haiphano se bwswk jora twibo khlai mano sai se maya, hinkhe eko pun bahan kisa pai tongmani tini, hinkhe abono no songnani nai tongo. Actually khe ang pun bahan rok aswk songna rwngya. Tini ekdom din hamya se ani, tini washroom ni kiphil phuru se pura siri ni kwlaiwi pura tinta siri achukjak twi kheno nokhorjak twi wngkha, achugwi no thum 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 khe ongkhorjak kha, aboni bagwi bisma rok ekdom saui tongbaikha guys, hinkhe eko ang yak bai mosola paste khaimani bwla, aboni bagwi amswk paste wngliya, yak bai hulmani bwla, ani oro grinder kwrwi bwla, aboni bagwi yak bai mosola paste khaimani bagwi amswk kepek rimaya, tei se phan phun kwrwi ani, ang amswk moso rok kaham khe hulna rwngya si. Hwnkha hwnkhe guys, aswk tamsanai kothok khe rok songna rwngya do ang, tei se ang red chilli chaya bwla, aboni bagwi mui ni colour bo kisa kormo wngwi tongo, kwchak wngya ta. Tabuk hwnkhe eko yango toktwi bai alu boksai rijak kha, omo hwnkha hwnkhe tini horni bagwi ya guys, khwna phungni bagwi, ang daily no phungni bagwi horono mui song kwlango, tang hinkhe ang to kisa seleya tei ba phung ai siri siri bwchai mayani bagwi phung ai khe muthungwi simi chao ta. Kaham jotono no guys, tabuk hwnkhe coffee nwng tongo, ani cup rok se bai thangbai kha jotono bara se phuru o, am bagwi cup se kwrwi kha, glass o se coffee nwngma tong sio eko. Ekdom khapya srangya khe nungjak, tini sariko hwnkha hwnkhe bazar o thangkhe cup se ma pai sinai. Hinkhe phungni mai rok chapai paikha, hinkhe phungni mai chapai pai apple cha nai tongo, apple thaisa tongmani chajakya, sokno nai tongo khe ang khe abono khugui akonwi cha nai tong tabuk. Haino hai sari kaham guys, teisa bazar khaiya konwi nogo sokbaijak kha phungo kisa, hinkhe horo nogo phaikha hwnkha hwnkhe simi kisa time manmani bagwi video khaimano, hinkhe eko bazar hati rok ang tini tam tam khai tongkha nokno phunugwi tongo. Muikhon thaisa, hinkhe moso rok kisa, hinkhe sosa tomato rok, hinkhe kakai kisa tubui phaimani ta, hinkhe yang khe elengcha, badakopi rok. Khwna hinkhe Wednesday hinjago, Tuesday, khwna hinkhe Tuesday, aboni bagwi ani off day. Ang mane weekly Tuesday o simi off maya de ba, hwnkhe aboni bagwi kisa muikhwtwng rok kwbangma khe khai tongkha, khwna khe tei nongkhorjak glak, aboni bagwi tabuk hwnkha hwnkhe maya khe sukha hinwi yango noodle cha nai tongo, mui hwnkha hwnkhe to boksaui rikha. Hwnkhe asani noodle chai sikana hinwi mui mun kha hwnkha hwnkhe no to mai chemiya bwla rest rok khaya kwnwi chajago hwnkhe ba. Yango hwnkhe mui mun paimano yagulo salad swnamna hinwi sosa tomato rok sui paibaijak bebak, hinkhe ang khe salad mar kheno thokjago, tei se ang kakai songbwla hinkhe kakaini logi hinkha hwnkhe salad tongna nangjago ta kisa. Jesa kakai phano wngthung ang kisa akaijago, aswk kakai chemiya bwla aboni bagwi. Hinkhe eko yango hwnkha hwnkhe elengcha bai akran baja khai rikha, omo hwnkhe khwna phungni bagwi tini niya, khwna phungni, khwna to actually off no, off phano mane songwi tonikha ta ang, tangwi hwnkha hwnkhe phungo hwnkha hwnkhe songliya aram khai haino thui tong sinai hinwi doti bwchana nangliya, ekdom thunai khena khe ang 10ta jora yango hwnkha hwnkhe muikhon godok mungsa khai rikha khwna phungni bagwi hwnkhe amswk nongnai muikhon godok tei elengcha baja. Sari kaham guys, hinkhe tini to off ni din, thusuka thusuka guys, ang tini ekdom Phungo bo 10ta o se bwchao, 10ta bwchaui mai mui chaui tei thujago kha, hinkhe tabuk khe sarikni jora kisa momo swnamna nai tongo, sara din rest khaikha ba kisa momo rok swnamwi chawani hinwi momo khlai tongo. Ang momo swnamwi chaya balok sukha, paimang chajago hinkhe tini hinkhe obsor ni din ba swnamwi chawani hinwi eko swnammani. Haiphano veg ni se swnamchio ang bazar o thana selerwi tok bahan. Actually khe ang miya horo tok bahan momo swnamna hinwi se pai tongmani. Amo se miya horo o selewi akonwi swnamliya, aboni bagwi tini se swnamchio. Hinkhe ang tok bahan khe miya o no mui songwi chai pai rikha. Hinkhe tini ani logi o, ani logi ya, momo ni logi o kuno chutney rok kwrwi, ani sauce rok hinkhe tei tamo sanai pai thangbaikha, ekdom kunu phano kwrwi kha, sauce rok, mayonnaise rok kunu phano kwrwi kha. Tabuk hwnkha khe mwkhwi painani bagwi thang tongo guys, eko. Eko o jaga hwnkha khe mwkhwi manthogo stand o, mane mix mwkhwi sugwi akonwi swnamwi phalo ta, hinkhe abono chana muchungo hinkhe ba phaikha. Daily no phalo bo, haiphano daily chana somoi se kwrwi, tini Tuesday off ni bagwi se mano, chwng to nogo kiphilte kiphilte se hor wng thango, hinkhe ba chana somoi kwrwi ta, hinkhe tini khai somoi tongsajak chagana hinwi eko thangwi akonwi painai kha. O jaga tongo star fruit, boroi, thentrui, thaipulok rok ekdom. Hinkhe tabuk khe teisa horni banta mui songna naijak kha ta, tei tamba hinkhe bai tini toi phaimani, toini yaktwi ma chichiri poktha bai milok bosorok rohoro, hinkhe abono no songwi rikha, hinkhe tabuk hwnkhe mui bok sajak yango apple chai tongo. Tabuk hwnkhe duty ni phai sok paikha, ekdom lengsukha lengsukha guys, je phungo mai kisa chai thangmani diboro kunu phano chajakya, aboni bagwi ekdom khuisukha, hinkhe ba phaidi kisa momos pai tubikha, hinkhe yango hwnkha khe awan bati da hin semiya ekdom chaisi grana kho, ekdom okhoma mana. Ekdom chajakya mang chajakya mang letwa letwa wng thangbaikha. Saraswati phuruni komla hinkhe nok wansuk naigadi, Saraswati 23 tarik, tini 28 tarik wng tongkha. Tini chajago. So tabuk khe horni mui rok bo songwi berai ribaikha, tabuk chawi thus thuchinai, mane tak to chaya kho, mane chakha khe no thui mankha hima kok ta. Ajkal ekdom sori chaya ani bisma rok sabaimani bangra rok, tabukni simi se bisma rok bangra rok samani aswk khe mar. Bwrwi chukung khang khang khe tei bwchai manglak hai ma tongo.